Ahe, mina iza Swaka Chauke aka YouTube channel Swaka Chauke TV. Hi bamandla hi vuyelela ka vanhu hinkwavo lava va vonaka ti video ta channel ya Matimba, channel ya Swaka Chauke TV hi ndlela yo fana na yaleyo. Kuna vanhu vo tala lava va favor ku Soul Makamu, lava va kombisaka ku Oscar Makamu kopela swilo swa Soul Makamu. And loko a kopela nga lava ku appreciate xisa lexiya kumbe ku vula ku Soul Makamu role model ya yena. So then ni vi nsuka ni famba ni ya cheka ti project ta ku hambanahambana ta Soul Makamu na ta Oscar Makamu, ni fika ni langutisa ku ni ya kuma swo karhi aka ta album teto kumbe aka project teto. I nge se rivala ngopfu hi lembe ra 2021 if not 2022 loko Soul Makamu humesa Jesi ra ximumu somewhere around down the line. Ku vi na swivulavula ka lembe leriya loko Oscar Makamu humesa ku tingoma to karhi matsalelo ma tinsimu ta koho ma fana na tinsimu ta Soul Makamu. Okay, and then again Soul Makamu humesi ngoma ya Misava ya Lunya. I think it was 2022 if I'm not mistaken. Misava ya Lunya loko hi nghene ri pfukani n'wi vo kala na mintirho, pfukani mi ya hi hleva ri xele dyambu, pfukani n'wi vo kala na mintirho, pfukani mi ya hi hleva ri xele dyambu. Soul Makamu, Oscar Makamu loko di vuya hi lembe leri a ri landzela loko di humesa tani ku Soul Makamu munhu loyi a humesaka loko lembe ri kha ri ya ku heleni. Oscar Makamu a vuya hi lembe leri ra rin'wana a ri landzela ra hi winter a fika ku pfukani se ri xile. Ku na nghoma ya pfukani aka album ya Oscar Makamu. If i ri ya 2023 ya Oscar Makamu yi ri pfukani se ri xile, pfukani mi ya hi xena, pfukani se ri xile, ri pfukani mi ya hi xena, byi nge nandzihi hi vutomi handle ka n'wina, ri pfukani. So loko u twa pfukani se ri xile dyambu, pfukani mi ya hi hleva ri xile dyambu, pfukani n'wi vo kala na mintirho, i Soul Makamu. Loko u twa the way Oscar Makamu a yimbelelaka hi kona kumbe ti-lyrics swi fana exactly leswi Soul Makamu a nga swi yimbelela hi the previous year aka ngoma ya yena leyi ni vulavulaka hi yona. A humeni ka sweswo Soul Makamu a suka a ya endla Soul Makamu like i content creator ka YouTube na swin'wana swo tala, but u ngo cheka sweswi. Okay, ni vi na case na Soul Makamu hi lembe ra 2022 laha Soul Makamu a nga fika ni holovisa ka ku a ni upload tingoma ta yena, a ni upload tingoma ta Soul Makamu aka YouTube channel ya Swaka Chauke TV lowu sungula ku nga ri leyi. And then Soul Makamu ivi hi ndani hi vulavurisana hi kombisana. Soul Makamu u fike a endla leswiya swa ku he is the first artist aka Gaza wa ku endla YouTube channel yi va na swilo swa yena live performances a nga lavi ku ti vona ka channel ya van'wana. That's why tinsimu ta Soul Makamu kumbe ti-performances ta Soul Makamu u nge ti voni ka ti-channel to vanhu vo hambanahambana because that man u fike a swi endla leswi va swi vitanaka copyright a swi pfumeleliwi. So loko mo cheka sweswi standard lexi Oscar Makamu wa ku i khala ri na YouTube channel but a yi tirha differently. Sweswi channel ya Oscar Makamu yi tirha ku fana na Soul Makamu exactly leswiya swa ku vitaniwa munhu wo karhi and anonymous a fika a vitaniwa a fika a vutsela qambi ti-question to karhi ku yi kota ku phefula swo karhi leswi lava ku phefulaka swona. I strategy lexi Soul Makamu a nga fika a xi tirhisa kusukela ka malembe ndzhaku loko a lava ku vulavula swilo swo karhi kumbe a lava ku phefula ku ta Just a Stranger a fika a ta ka channel ya fika n'wi vutsela ti-question hi ndlela. That's the very same way leswi Oscar Makamu a nga le ku swi endleni sweswi. So short of it Soul Makamu swi tikomba a ri role model kulukumba ngopfu ya Oscar Makamu, which is not bad, but the problem hi loko mi kuma ku na ku bifana ku ri ku munhu wo karhi u le ku kopeleni ka swo karhi leswi a swi endlisaka xiswona.
previously we had Mr. Post loyi vanhu a va kha ku kopela Benny Mayengani hi u ta endla Benny Mayengani no Mzamo and all those things, which was fine and was understandable loko hi yingisela the way Mr. Post a yimbelela hi kona ti-lyrics ta yena. But sweswi loko u langutisa Mr. Post u famba hi ndlela ya R1 va nga kopeli ka Benny Mayengani loko a n'wi bifa swa fambelana swa nandzika. So a ni ta ku ka Oscar Makamba, the best way to do this thing kumbe ka game leyiwani i ku loko Solomon Makamba ku role model, that they always say body language speaks volume than prepared speech. A yimeli ku byeliwa hi munhu a ku hey a role model ya mina me hi vo hi maendlelo ntsena swo go i role model. So hi ku twisa ka mina Solomon Makamba i role model ya makwavo wa yena Oscar Makamba hi ndlela yaleyo. Mara malama mavonelo ma mina tanihi ku langutisa leswi swi fanafanaka laha and ku ri i mani a nga rhanga a sungula na swona hi ndlela yo fana na hambiswiritano mi nga rivali ku subscribe aka YouTube channel swa ka Jockey TV hi ndlela yo fana na yaleyo.